Tahu gak sih, ada pemain bola yang waktu cetak gol ke mantan klubnya malah rayain kayak gak ada kenangan sama sekali. Selebrasi di depan ribuan fans yang dulu pernah nyanyi buat dia. Bahkan ada yang sampai tunjukin gestur provokatif seakan mau bilang, gue udah gak peduli sama kalian. Tapi ada juga yang justru kebalikannya. Tetap nunjukin rasa hormat meskipun golnya krusial, cuma angkat tangan dan menunduk, ada yang bahkan minta maaf ke tribun penonton, dan ada juga yang cuma senyum tipis lalu jalan kembali ke tengah lapangan tanpa lari-lari atau teriak-teriak, sebagai tanda terima kasih untuk klub yang dulu membesarkannya. Kalau kamu, cetak gol ke mantan tim yang pernah membesarkanmu, bakal rayain atau diam aja?